Bebeğimiz banyo yapmayı çok seviyor. Çünkü bebekler anne karnında suyun içinde yaşıyorlardı. Ve suya bebeği sokmak anne karnına geri dönmek gibi. Onun için mutlaka bir küvet almalıyız ve bu küvet bebeğimize uygun bir küvet olmalı. Tamamen düz, içine hiçbir şey koymuyoruz. Küvetin yarısına kadar su koyuyoruz. Böylece suyun kaldırma gücü bebeğin suyun içinde rahat hareket etmesini sağlıyor. Şampuan kullanmak her gün gerekli olmayacak. Çünkü bebeklerin ciltleri zaten oldukça kuru, yağ doku henüz oluşmamış. Sudan kuru dünyaya alışırken de epeyce ciltlerinde kuruma ve kepeklenme olabiliyor. Su, bebeğin göbeği düştükten sonra çeşme suyuyla yıkayabilirsiniz. Tabii ki bebeğinizi durulamak için bir içme suyu hazırlıyorsunuz ayrıca bir kabın içine. Çünkü o suyu döktüğümüzde başından burnuna, ağzına kaçabilir ve yutabilir. Onun için sadece durulama suyunu içme suyu olarak hazırlıyoruz. Akşam saatleri banyo için çok uygundur. Sadece su hazırlayıp içine koyarak bir süre bebeği yüzdürmek onun uykuya daha kolay geçmesini, uzun ve rahat uyumasını sağlayacaktır. Zaten bebeğin kiri için değil, yaptığımız banyo onun sakin, rahat, huzurlu olması ve uyku ritüeli oluşturmak için de çok işinize yarayacak. Biliyorsunuz bebeklerin gece ve gündüz kavramı yok ama banyo sonrası uykuya dalışları kolay olacağı için her akşam saat 8.30-9 gibi saatlerde biraz besleyip çünkü aç iken banyo ne kadar keyifli de olsa önce doymak isteyecektir karnı. Tam doyurmuyoruz. Bir miktar emziriyoruz, ara veriyoruz, gazını çıkarıyoruz. Bu arada küveti hazırlıyor banyo odasında. Suyun sıcaklığı vücut ısısına uygun olmalı. 36,5-36,7 civarında. Sünger, bir tülbent koyuyoruz ve elinizle de dokunarak bebeğinizi yıkayabilirsiniz. Her zaman havlu içine tülbent koymalısınız. Çünkü bebeğin bütün kıvrımlarını en iyi şekilde tülbentle kurulayabilirsiniz. Bebeğin kulaklarına herhangi bir şey koymanıza gerek yok. Su kaçacak endişesiyle genelde kulaklara pamuklar koyuyorlar, gliserinli pamuklar. Bebeklerin kulak yapısı bizim kulak yapımızdan farklıdır. Bebekler doğduktan sonra tamamlanmayı sürdüren, henüz tamamlanmadan doğan yavrulardır, insan yavruları. Bizim kulağımız gibi kulak yolu tümsekli değildir. Bizim kulağımızdaki, dış kulağımızdaki şu tümsek kulak zarını korur ve buraya kolayca su kaçmaz. Ama su kaçtığında da bunu çıkartmak için biraz çaba göstermemiz lazım. Kulağımızı aşağı doğru çekerek, hoplayarak oradaki suyu dışarı akıtmamız lazım. Oysa ki bebeklerde kulak yolu düzdür ve kulağına suyu dökseniz de burada da kulak zarı vardır, su dışarı akacaktır. Onun için bebeğinizin kulaklarını ne kapatıyor ne de kulak içine herhangi bir şey sokmuyorsunuz.